Oke teman-teman, kali ini kita mau berbagi lagi solusi mengatasi batuk berdahak, batuk kering atau tenggorokan kering teman-teman, yaitu dengan cara menggunakan jeruk nipis teman-teman. Jadi jeruk nipis ini yang kita gunakan untuk teman-teman mengobati batuk kering, batuk berdahak atau tenggorokan gatal teman-teman. Bagaimana caranya teman-teman? Ikuti terus ya, jadi langsung saja teman-teman. Jadi jeruk nipisnya itu kita ambil separuh teman-teman ya, yang bagian bawahnya teman-teman, bagian bawahnya. Jadi sebelum kita meraciknya teman-teman, kita buang terlebih dahulu bijinya teman-teman ya, sampai tidak tersisa satu pun biji teman-teman. Ya, setelah itu teman-teman kita olesi dengan kapur sirih teman-teman seperti ini. Oke teman-teman, setelah dia seperti ini, lalu kita memanggangnya dengan api teman-teman, karena kita tidak memiliki arang jadi kita gunakan dengan kompor gas saja. Oke teman-teman, jadi dia kita panggang sampai mendidih teman-teman ya, sampai air jeruknya itu keluar teman-teman. Oke teman-teman, ini sudah mendidih ya teman-teman, sudah bisa kita matikan. Sebelum kita mencobanya teman-teman, ada baiknya kapur sirihnya yang di atas kita bersihkan sebagian teman-teman. Oke teman-teman, jadi setelah mungkin dingin atau agak hangat, boleh kita coba teman-teman. Oke teman-teman, setelah dia dingin sudah bisa kita coba teman-teman. Kebetulan tenggorokan saya lagi gatal. Demikian videonya teman-teman. Jika video ini bermanfaat bagi teman-teman, dukung channel ini dengan cara like, komen, dan subscribe. Terima kasih.